Mis sé Aoife Ní Chonchúir agus tá gobar de Údarás an Gaeltachta i régiún an deisgirt mar Feidhmeannach Pleanála Teanga. Agus an dúirtéis an cuasas a dhéanamh sa chóitseáil Teanga. Cuasa se de chuid oscail liminí agus bhí se tharbh spéisiúil. Cuasa se i cuasa anna nó, bhí mar an géad gram daoine a dhéine. Agus is cuasa anna freicticiúil le mar díríonn sé na riachtaine se áige daoine agus é de géirigh feidhmeú sa láthair ibre tíomh Gaeilge. Agus tástan fad go mín sé sin anna chomhlánach do dhaoine. Agus go níon rangan na Gaeilge anna bhachas ó thaobh chumas an duine a ardach ach go mín bacaigh an teann sanna gcónaíonn ó thaobh manín nó dearcada nó conas is féidir leat labhairt nó chud Gaeilge a chúsáid sa láthair ibre. Agus díríonn an cuasasá ar an gcóitseáil Teanga conas tacúla daoine an bhearna san líana. An rud dhéanamh an chóitseáil Teanga tá sé de friúil le rang go bhúine. Mar an rud dá an chóitseáil Teanga déanamh ní hála go bhfuil siad an múine na Gaeilge doine a chasála go bhfuil siad i carúla sin duine i dhéanamh amach cattá le phleanála. Cadiad na rudaí a chaisiad a bheith ábalta dhéanamh leis an Gaeilge. Cadiad na sais chur gáscail tú gobar nifig. Cadiad na rudaí a chaitú dhéanamh san nifig sin ó lá go lá tíomh na Gaeilge. Agus caríonn an chóitseáil leis an duine sin machna bhí dhéanamh na rudaí a chaisiad a álam conas álamó siad iad, conas é bhí sé síos mar go minic na ra bhíon daoine cuiineh ar méid Gaeilge tá le fálam a tá an lag bhí sneachara agus an lisacha cá a snódíist. Agus sin ceannas ar deabanna a bhíonna an gcóitseáil Teanga nó carúlaat an Teanga a bhrí sé síos i gcodanna in láimhse.